Rimchaksoa na·simang sakantikon angni gitalgipa video-na, angni bimingkon Louis D Sangma minga aro na·simangna anga English grammar class-ko ra·enga. Daieming ripengrang, anga ru·uta salrangna na·simangna video-rangko tariatjaha. Ian anga dingtang dingtang neng·nikarangni a·sel ong·a. Indakemingna aro na·songkon dake galchipa gita dakani gimin anga na·simango dake kemako bi·atna gita namnika. Na·songko galchipade ong·ja, na·songko donchipade ong·ja, indiba anga an·tang somoi man·teljani giminsa anga ia video-rangko tariatna man·jamo. Daiemna da·alde anga ian re·bataiaha, na·simangna anga video tarina re·bataiaha, na·simangko galchipja, na·simangna pangnan skiangkugen, na·simangna anga skie on·na sika, indakemingna anga da·alde skie on·na gita re·bataiaha. Daiemna da·alde ripengrang, an·ching ia prepositions-ni gimin an·chingara ra·anggen, preposition-rangko an·ching bilongen confuse ka·amo. Jekai an·chingni in, at aro on aro for, to, of, from, ian dakgipa prepositions-rangko an·ching bano jakkalna nanga, badiao on·na nanga, uarangko an·ching name uija. Aro basakobade an·ching ulta palta on·amo. Means de an·chingni in-ko on·na nanggipao basakobade at-ko on·a, at-ko on·na nanggipa basakoba on-ko on·a, aro for-o on·na nanggipako an·ching to-ko on·gen, uni palo an·ching of-ko on·gen, uan dake an·ching on·a gong·a. Dake an·ching mistake ka·amo. Ia mistake ka·arangko an·ching ma·sijane ong·ja. Means de aganako ma·sijanani ong·ja. Aganakode ma·sigen an·ching, aganako uni ua maiko agana mengachim, uakoba an·ching ma·sigen. Indimangba mai daka, jerangan English-ko name uia, ua mangsa ia mistake-kode find out ka·na gita ba ia mistake ong·a ine agana gita man·a. Aro jemangan English name man·a, ua mangsa knana gita awkward ong·e nikamo. Awkward means de knana knatojamo. Ua preposition-rangko an·ching wrong place ong·emingna aganaha ong·ode, uarangko an·ching knatoja. Daieming ripengrang, anga na·simangna da·al ia gimik prepositions-rangko ra·angjawa. Indiba anga na·simangna ia to aro for-ko an·ching maidake jakkala, iako an·ching da·alde nianggen. Maina ia to aro for-ko an·ching bang·bata changon mistake ka·amo. Basakoba an·ching to-ni biapo an·ching for-ko on·a, for-ni biapo an·ching to-ko on·a. Uan dake an·ching mistake ka·na gong·a. Uni gimin ripengrang, anga da·alde na·simangna ia to aro for-ko an·ching maidake jakkala, mai mai dakgipa situation-o jakkala, uan dakgiparangko an·ching da·alde nianggen. Ripengrang, dakemna hai an·ching da·o class-ko joljol a·bachengnamo. Daieming ripengrang, an·ching ian skanggipa to preposition-ni gimin nianggenmo. Da·ode ia to preposition-ko an·ching mai mai dakgipa biapo jakkala, mai mai dakgipa situation-o jakkala, uni gimin da·o an·ching joljol nianggen. Indakemingna ian skanggipa situation-de ian ong·a, an·ching direction ba destination ian ong·amo. Da·ode an·ching iako skiatna skangba anga na·simangna iako aganatna gita namnika. Da·ode an·ching ia to-ko an·chingara movement-o jakkala. Okay? Da·ode ia gimik angni je situation-rangko na·simangna aganatna am·engachim, ua gimikan iara movement-o ga·akgipa situation-rang ong·a. Okay? Da·ode movement-o ga·akgipa situation ong·ani gimin da·ode an·ching una gimiknan to-ko on·emna jakkalgen. Okay? Movement-ode maiko agana, nang·ni re·jita ba de·jita uarangkon agana an·ching movement inemnamo. Indakemna ian skanggipa situation an·ching maiko nigen, ian skanggipa situation-de an·chingara ia direction ba destination. Da·ode direction ba destination inemna agangenchimode mai ong·a. Da·ode destination inemna aganon ian an·chingni miksongani mo, miksongani jeona an·ching miksonga uanona sokna nanga. Ukon agana an·chingara destination ba ua biapona an·ching sokna nanga. Okay, direction-de nang·ko ua unona re·atani. Okay, uan dakemingna ong·a. Indakemingna ian an·ching destination-ko da·ode ma·siaha, unona miksongani mo. Indakemingna da·o anga na·simangna iano examples-rangko mesoken, example-rangko mesokani ja·mano na·simang uko adita ma·sina gita man·gen mo. Indakemingna skanggipa example ian ong·a. If you are feeling sick, you should go to a doctor. Na·a saako man·enggenchimode doctor-ona re·angbo inemna aganenga. Na·a saenggenchimode na·a doctor-ona re·angbo inemna aganenga. Da·ode iano badia destination ong·aha, iano doctor-an destination ong·ahamo. Nang·ni sokna nanggipade doctor-chi na·ara sokna nanga. Uni gimin na·a maiko jakkalemna ino aganengaha, to a doctor. Aro iano maina two ong·aha. Ia ultimate ia gimik sentence-ko an·ching niatbo. Ia sentence-ara mai ong·a, movement sentence ong·a. Okay. Da·ode re·anira an·chingni ge·sa movement ong·a. Uni gimin iana an·chingara to-ko jakkala, okay? Aro ian nang·ni direction-ba ong·a, means de na·ara doctor-ona re·ani nang·ni direction mo. Uni gimin an·chingara maiko jakkalaha iano to a doctor inemna an·ching jakkalaha. Da·o an·ching minggipin sentence-ko nina mo. Okay, indakemingna ian gnigipa example ong·a, indake ong·a mo. Can you quickly run to the shops? Na·a gong·rakbee dokanchina re·angna man·genma inemna sing·enga mo. Da·ode nang·ni ultimate destination, nang·ni mingsonggipa biapara badia, da·ode shops ong·a mo, dokan ong·a. Da·ode dokana nang·ni mingsonggipa biap ong·ani gimin, nang·ni sokna nanggipa biap ong·ani gimin an·ching ino mai dake jakkalaha? To the shops inemna an·ching ukode aganaha, okay? Iano an·ching direction-koba nikna gita man·gen, da·ode direction dokanona ong·enga, iano movement-ba ong·a mo, maina bia kate re·anggen mo. Uni gimin iara da·ode movement ong·a, direction aro destination mo. Uni gimin an·ching iano to the shops inemna an·ching jakkalaha. Da·emna last example-ko anga na·simangna da·o mesokangkugen. They invited us to their house for dinner. Iani meaning de indaken ong·a. Uamang an·chingko uamangni nokona ba mi attam cha·na gita okamatenga inemna ong·a mo. Da·ode iano destination-ko na·simang nikna gita man·gen. To their house. Their house, uamangni nokona uan destination ong·a. Uni gimin an·ching maiko jakkalaha, to their house-ko jakkalaha. Ian an·ching direction ba destination-ode an·ching indaken jakkala. Da·o an·ching minggipin situation-o mai dake jakkala to-ko, uko an·ching da·o nina mo. Da·eming ripengrang da·o an·ching ia situation-o jakkalgen. Ian distance ong·a mo. Distance inemna aganon an·chingni bakroani ba an·chingni ro·ani mo. Ba iano an·chingni ia point-oni ia point-ona badita ro·a donga, badita gap, uko an·ching denote ka·e, uni gimin an·ching agangenchimode an·ching to-ko jakkalemna aganna gita man·gen. Da·o skanggipa example-ko nina, jedakode na·simang name uigen mo. It's only 6 kilometers from my house to the market. It's only 6 kilometers from my house to the market. Angni nokoni bajarona kilometer 6 mangmang donga inemna aganenga mo. Da·ode na·song iano distance-ko nikaha, from my house to the market. Okay? Da·ode angni nokoni ua market-ona ba bajarona mo. Bajarona distance-ko mesokenga. 6 kilometers, kilometer 6 donga, uani distance-ko da·ode na·songna mesokatenga mo. Da·ode ia kilometer-ko na·simangna ia distance-ko mesokatani gimin anga da·ode mai dake jakkalengaha, to the market. From my house to the market. Angni nokoni ua bajarona inemna aganenga mo. Unade an·ching mai dake jakkalgen, to the market, to-ko an·ching jakkalgen. Ian distance ong·a mo. Indakeming ripengrang, da·o an·ching ian gnigipa sentence-ko nina mo. Gnigipa sentence indake ong·a. It's a quarter to 7. It's a quarter to 7. Iara mai dake aganenga, da·o 7 baji ong·na ba 7 baji ong·na minit 15 dongkuenga inemna aganenga mo. Minit 15 dongkuenga inemna agana, ukon an·ching mai dake agana, 6:45 inemnaba an·ching agana mo. Indake ong·a, uni gimin ia da·o minit 15-ni distance donga iano, 6:45-oni 7 o'clock-ona da·ode minit 15 distance donga mo. Uni gimin an·ching iano mai dake jakkalaha, it's a quarter to 7. To 7 inemna an·ching jakkalaha, okay. Dakemna last example-ko an·ching da·o niangna. Last example indake ong·a. It's 5 minutes to 8. It's 5 minutes to 8. Da·ode 8 baji ong·na minit 5 dongkuenga inemna an·ching aganenga mo. Ianoba an·ching minit 5-ni distance-ko nika. Minit 5-ni distance dongani gimin iano an·ching to-ko jakkalaha mo. Dakeming ripengrang da·o an·ching joljol da·o dingtanggipa situation-ko nina, hai an·ching da·o niangna. Dakeming ripengrang da·o an·ching ia gittamgipa situation mai dakgipa ong·a, ian preference inemna an·ching agana mo. Preference-node ian nang·ni namnikani mo. Na·a ge·gnini giseponi na·a ge·sako namnika, ukon agana an·ching preference. Da·ode an·ching iana example-ko on·na, example-ko on·on an·ching iako ma·sianggen mo. First-gipa example mai dake ong·gen, first-gipa example ian ong·a, I prefer tea to coffee. I prefer tea to coffee. Iano mai dake aganenga, anga chako coffee-na bate namnikbata inemna aganengamo. Iano na·a maiba namnikbatako mesokgenchim ong·a ong·ode, anga iani palo iana bate iako namnikbata, ukoba namnikachim indiba anga iako namnikbata inemna na·a agangenchimode na·a maidake agangen, ian dake to coffee inemna na·a, I prefer tea to coffee inemna na·a jakkalna gita man·genmo. Na·a iano chako namnikbata, uni gimin na·a chako namnikbata inemna na·a agana maidake agana gita man·gen. I prefer tea to coffee inemna na·a agana gita man·genmo. Da·o an·ching hai nina next example-ko. Indakeming ripengrang aro ge·gipin example-ara indake ong·gen. He prefer riding his bike to walking. Iani meaning maidake ong·a? Iani meaning indake ong·a. Bia an·tangni bike-ko rama re·ana bate salna namnikbata inemna ong·amo. Da·ode bini bike salna namnikbatako, bia sale re·na namnikbatako ino, rama re·ana bate bike sale re·na namnikbatako iano aganengahamo. Uni gimin dake an·ching namnikbatako aganaba an·ching dake jakkalna gita man·amo. To walking. Prefer riding his bike to walking inemna an·ching jakkalna gita man·gen. Okay. Indakemna da·o ia last example-ko an·ching nina. Last example dake ong·gen. I prefer summer to winter. I prefer summer to winter. Indakemna iani meaning-de indake ong·a. Anga ding·kariko sin·karina bate namnikbata inemna ong·amo. Ian dake an·ching tosusana ba an·ching ia namnikbatako aganaba an·ching indake to-ko jakkalemna an·ching jakkalna gita aganna gita man·a English-chidemo. Indakeming ripengrang ia last situation-o an·ching maidakgipa situation-o an·ching to-ko jakkalna gita man·gen. Ian an·chingni end point-omo. An·chingni end point. End point means-de ian bon·chotgipa point uandakgipao an·ching ia to-ko jakkalna gita man·genmo. Da·o an·ching ia example-ko nina uno an·ching name ma·sigenmo. Example number 1. During the flood, the water came to my knees. During the flood, the water came to my knees. Iara maiko aganenga, chi dal·o, chi dal·kario ba chi dal·o, chiara angni ja·skuona soka inemna aganenga. Da·ode ini limit point ong·ama dongja, da·ode ja·skuona sokako, an·chingni ia ja·skuona sokako aganengahamo. Da·ode chi dal·kariode chiara ja·skuona soka inemna limit, uni limit ja·skuona soka, uko miksongemna aganengahamo. To my knees inemna an·ching agana gita man·gen. Ian dake an·chingni limit ba end point-na an·chingara ia to-ko jakkalemna an·ching agana gita man·gen. Da·ode last example anga na·simangna aro mesokgen. Indakemna last example dake ong·a. The price of potato could cost up to 80 rupees per kg. Iani meaning maidake ong·gen, aluni damara 80-ona kingking barina gita man·a inemna. Ianoba limit-ko aganengaha da·ode 80 rupees limit mo, 80 rupees limit-ko iara aganengaha, 80 rupees per kg. Kg sako 80 uni maibako limit-ko aganengaha mo. Andake an·chingara limit-ko aganaba ia an·ching to-ko jakkalemna agana gita man·a. Iano up to 80 rupees per kg inemna an·ching ong·a. Indakemna ripengrang ian to-ko an·ching maidake jakkala dingtang dingtang situation-o uarangko an·ching niangaha, da·o an·ching joljol ian for-ko maidake jakkala uko an·ching da·o niangna hai. Da·ode ripengrang, an·ching ia for-koba maikai an·ching ia to-ko dingtang dingtang situation-o jakkalachim, uandake an·ching ia for-koba jakkalna gita man·gen. Hai an·ching da·o urangko niangna. Da·ode skanggipa situation maidakgipa an·ching jakkalna man·gen. Skanggipa ian benefits. Benefits inemna aganode an·chingni namgni ba man·gni, an·chingna namgni ong·a. Uko una an·chingara ia for-ko jakkalna gita man·gen. Da·o an·ching joljol an·ching example-rangko niangna, unode an·ching iarangko name uigenmo. Hai an·ching da·o example-ko nina. Example number 1. Ginger is great for your immune system. Ino maidake aganenga, ini meaning-ara, i·chingara an·chingni immune system-na bilongen nama inemna aganenga. I·chingara an·chingni immune system-na bilongen nama inemna ino aganengamo. Da·ode ia an·chingni namgnina, da·ode gingerara, means de an·chingni i·chingara an·chingni immune system-na bilongen nama. Da·ode an·chingni body-na, an·chingni be·en bimangna namgniko da·ode an·ching nikahamo. Da·ode andake namgnina an·ching for-ko jakkalemina aganna gita man·gen. Da·o next example-ko nina hai. Exercising every day is good for your health. Exercising every day is good for your health. Salanti exercise ka·aniara nang·ni health-na namgni ong·a, nang·ni an·seng baljokanina namgni ong·a inemina aganengamo. Iaba an·ching namgniko nikaha, an·chingni be·en bimangna namgniko nikaha. Uandake an·ching ia namgnina jakkalon an·ching aganon an·ching ia for-ko jakkalemina an·ching English-chide aganna gita man·gen. Daiemna da·o minggipin situation-ko an·ching joljol niangna hai, mai dakgipa situation-o an·ching jakkalamo. Daieming ripengrang ian minggipin situation-de ian an·chingni duration-na an·chingara jakkala. Duration means de baitana kingking iara lasting ong·a. Baitana kingking iara donga. Mo baitana kingking dongkama uko unaba an·ching ia for-ko jakkalemna agana gita man·a. Now let's see the example. An·ching example-ko da·o niangnamo. Example number 1, I have been living in the hostel for 3 years already. Anga hostel-o dongan bilsi 3 ong·angpilengaha inemna. Angni hostel-o roa bilsi 3 ong·angpilengaha inemna aganengamo. Da·ode an·chingni iano duration-ko baitana kingking ro·e donga uko nikama nikja. Baitana kingking tangbange donga uko nikengahamo. Means de angni hostel-o dongan bilsi 3 ong·angengaha. Periods of time-ara bilsi 3 ong·engahamo. Duration-ara bilsi 3 ong·engaha. Uandake an·chingni duration-naba an·ching dake for-ko jakkalemna jakkalna gita man·a. I have been living in the hostel for 3 years already. Dakemna an·ching for-ko jakkalemna for 3 years inemna an·ching jakkalna gita man·gen. Okay. Daiemna an·ching da·o ge·gipin sentence-ko nina, ba example-ko nina hai. How long have you been studying medicine for? Na·a baita ru·ute nang·ni medicine-ko na·a poraengaha. Medicine means de nang·ni doctor-na ba nang·ni jerangan doctor-na poraiachimmo uarangko miksongemna aganenga. Na·a uko baita bilsina ru·ute poraengaha inemna sing·engamo. Ia andake an·ching ianoba duration-ko sing·engaha. How long have you been studying medicine for? Sing·ani ong·ahamo. Baita bilsina na·ara poraengaha inemna sing·a. Unigimin an·ching iano for-ko jakkalemna agana gita man·a. Daieming ripengrang da·o an·ching last example-ko nina, last example dake ong·a. I have been waiting here for 20 minutes. Where are you? Anga iano minute 20-na nang·ko sengengaha. Na·ara bachi inemna sing·amo. Inemna an·ching iano maiko aganengaha. Iano an·ching maiko aganengaha. Iano an·chingni duration-ko aganamo. Baita duration ong·aha, 20 minutes duration ong·aha, nang·ni periods of time-ara 20 minutes ong·ahamo. Da·ode uko na·a agana gita, na·a for-ko jakkalemna na·a agana gita man·gen. I have been waiting here for 20 minutes already. Where are you? Inemna na·a agana gita man·gen. Dake an·ching duration-na an·ching for-ko jakkala. Daieming ripengrang an·ching da·o joljol ge·gipin situation-na mai dake an·ching for-ko jakkala, uko an·ching da·o niangnamo. Daieming ripengrang da·o ge·gipin situation, mai dakgipa situation an·ching jakkalna gita man·gen. Ge·gipin situation ia an·ching dakchakaninamo. Dakchakani. Bana saaniba dakchakaniko am·enga. Uandakgiparangna an·ching for-ko jakkalna gita man·gen. Helping inemna agana, helping mo, helping-na an·chingara, helping someone or somebody, una an·chingara for-ko jakkalna gita man·gen. Da·o an·ching joljol hai example-ko niangna, unode an·ching name uina gita man·gen mo. I baked a cake for my sister. Da·ode iani meaning-ara maia, anga angni abitangna cake-ko tariaha inemna aganenga. Anga angni abitangna cake-ko tariaha. Da·ode iano dakchakaniko nikama nikjaenga, nang·ni abina dakchakaniko nikengahamo. Da·ode I bake a cake for my sister inemna aganenga. Dake an·chingni dakchakaninaba an·chingara jakkalna gita man·a. For my sister. Indake mo. Da·ode an·ching ge·gipin example-ko niangna hai. Ge·gipin sentence maireko ong·gen. Hey, can you bring those baskets for me? Na·a angna ua basket-rangko ra·bana gita man·genma? Da·ode na·a maiko ino aganenga. Iano na·a dakchakaniko bi·engamo. Na·a angna ua baskets-rangko ra·bana gita man·genma, inemina na·a aganenga. Dake an·chingni dakchakaniko bi·aninaba an·chingara for-ko jakkalemina agana gita man·gen. Can you bring those baskets for me? Dake an·ching jakkalna gita man·gen. Daieming ripengrang an·ching da·o ia last situation-o an·ching maidake for-ko jakkala, uni gimin da·o an·ching niangnamo. Hai an·ching nina ia last-gipa situation-o an·ching for-ko maidake jakkalgen, iako an·chingni function ba use-na jakkalgen. Function ba use inemna aganode mai ong·a iara, iara an·chingni jakkalani mo. Iakora an·ching maina jakkala. Mobile-kora an·ching maina jakkala, cup-kora an·ching maina jakkala. Da·ode iani jakkalaniko an·ching aganengon, an·ching for-ko jakkalemina an·ching aganna gita man·gen. Da·o an·ching hai example-ko nina, unona na·simang ma·sigen. This camera is used for taking pictures. Da·ode ripengrang iani meaning maidake ong·a, iani meaning-an dake ong·a. An·ching camera-koara picture-rangko de·na gita ba nang·ni photo-rangko de·na gita jakkala ineminamo. Da·ode is used for taking pictures, taking pictures ineminamo. Dake an·chingni jakkalanina, da·ode camera-ko an·ching maina jakkala, photo de·na gita jakkalamo. Da·ode ini jakkalaniko aganona an·ching maidake agana gita man·gen. Is used for taking pictures inemna an·ching agana gita man·gen. Dake an·chingni jakkalaniniba an·chingara for-ko jakkalamo. Daiemna da·o an·ching last example-ko nina. Hai. This cup is used for drinking tea. This cup is used for drinking tea. Da·ode ino maidake aganenga, ia cup-kora an·ching chako ringna gita jakkala, inemna chako ringna gita jakkala. Da·ode an·ching cup-ko maina jakkala, cup-kode an·chingara chako ringna gita jakkalamo. Da·ode iano an·ching cup-ni kamko nikahaba ini ia cup-ko an·ching maina jakkala, uko an·ching nikahamo. Da·ode ian dake cup-ko maina an·ching jakkalachim uko jakkalna gita an·ching for drinking tea inemna aganna gita da·ode an·ching ia for-ko sentence-o ra·emina an·ching aganaha for drinking tea inemna. Daieming ripengrang ian anga na·simangna to-ko maidake jakkala aro for-ko maidake jakkala. Iano ge·bri ge·bri situations-rango an·ching dingtang dingtang dake jakkala. Uarangko anga na·simangna mesokangaha. Iarangna bateba dongkuengachim, indiba normally an·chingni ian an·chingni aganrong bewalo ia situations-rango an·ching bang·bate jakkala for aro to-ko. Unigimin anga iarangko na·simangna skiataha. Iana bateba dongkuengachim, uarangko ra·ode somoi bakrogenmo. Aro na·simangna anga ia to aro for-ko apsan meaning-ko aganna gita to-ko maidake jakkala, for-ko maidake jakkala, apsan meaning-ko aganna gita. Apsan meaning-ko an·ching to-ko jakkaleba aganna gita man·gen, aro for-ko jakkaleba aganna gita man·gen. Uko anga na·simangna next class-o na·simangna anga ra·anggen. Unigimin na·simang video-ko nisoe dongbo, jerakode na·simang ukoba na·simang man·gen mo. Daiemina ripengrang, ian angni video-ko donna skang na·simangko mol·molani, na·simang ia channel-ona gital ong·genchimode, na·simang subscribe ka·na gita gualnabe, aro bell icon-ko on ka·e donna gualnabe. Jerakode na·simangna angni video upload ka·antal na·simangni phone-ona notification sokgenmo. Aro mingsa ian na·simangko mitelna gita namnika, na·simang ia video-ko bon·e niaha, daiemna mitela. Daiemingna na·simangni re·mikkanganio, janggi tanganio, na·simangna all the best-ko on·na gita namnika, all the best. Daiemingna, bye bye.